Lo vi todo esa noche en la cocina de nuestra casa en Triana. El cuchillo temblando en mi mano mientras el reloj de mi padre rodaba por el suelo como una rueda de la fortuna rota. Mi padrastro, Alejandro, acababa de confesar que era gay delante de toda la familia. Y en lugar de abrazarlo, yo solo podía pensar en cómo su voz ronca había sonado como una traición a los muertos. Sergio nunca lo supo, dijo él. Pero yo sabía que mentía, el secreto no era solo suyo. Y esa mentira me quemaba más que el gas encendido de la hornilla. Pensé que el mundo se acababa cuando mi padre, Sergio, murió en ese accidente de moto en la carretera a Córdoba. Pero no, el verdadero fin llegó 2 años después. Cuando Alejandro vendió el reloj de oro que Sergio me había prometido en su lecho de muerte. Ese reloj no era solo metal, era el pulso de nuestra familia. Grabado con las iniciales de Sergio y el año en que se casó con mi madre. Antes de que el cáncer se la llevara y él se convirtiera en mi todo. Alejandro lo sacó del cajón esa mañana. Lo limpió con un trapo como si frotara una mancha de vergüenza. Y lo llevó al anticuario de la Alameda de Hércules. Necesito empezar de nuevo. Hijo, me dijo con los ojos hundidos. Como pozos secos en la Sierra Nevada. Yo, con 25 años y un trabajo de mierda en una fábrica de azulejos. Solo pude asentir. Porque ¿qué más podía hacer? La casa en Sevilla se había convertido en una tumba viviente desde la muerte de Sergio. Con sus fotos amarillentas en las paredes y el olor a tabaco negro que aún flotaba en el aire. Alejandro había llegado a nuestras vidas como un vendaval del sur. Un carpintero de Cádiz con manos callosas y una risa que llenaba las calles empedradas de Triana. Mi madre lo amaba con esa pasión andaluza. Feroz y sin filtros. Y cuando ella se fue, él se quedó. Por Sergio, decía siempre. Pero yo veía cómo sus ojos se demoraban en los hombres del mercado de la Encarnación. En las miradas fugaces que intercambiaba con el panadero o el mecánico de la esquina. Nunca dije nada, era mi padrastro. El hombre que me enseñó a montar en bicicleta por el puente de Triana y a ignorar las burlas de los chavales del barrio por ser el huérfano. Pero después de la muerte de Sergio, algo se rompió en él. Empezó a beber más vino de Jerez. A pasar noches enteras en el balcón mirando el río Guadalquivir como si buscara respuestas en sus aguas turbias. Y yo, enterrado en mi propia pena, fingía no notar cómo sus camisas olían a colonia masculina prestada. Como volvía tarde con excusas sobre amigos del taller. La rutina nos mantenía a flote. Como un barco viejo en el puerto de Sevilla. Por las mañanas. Yo salía temprano a la fábrica. Donde el polvo de cerámica se me pegaba a la piel como una segunda capa de culpa. Eres como tu padre, cabezón, me decía Alejandro mientras me preparaba el café solo. Negro como la noche en que Sergio no volvió. Él trabajaba en su taller improvisado en el patio. Tallando muebles de madera de olivo que nunca vendía. Solo para mantener las manos ocupadas. Hablábamos poco, las palabras eran puñales afilados. Yo le contaba sobre las chicas del barrio. Inventadas para no defraudarlo. Y él asentía con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Pero en las noches. Cuando el calor de agosto hacía que el aire fuera espeso como melaza. Lo oía llorar en su habitación. Sollozos ahogados. Como un animal herido en las alcantarillas del barrio. Una vez. Entré sin llamar y lo encontré acurrucado en la cama de Sergio. Abrazando su almohada raída. Vete, Javier, murmuró. Y yo me fui. Con el corazón hecho un nudo de alambre de espino. El barrio nos juzgaba en silencio. Como siempre en Sevilla.
Triana es un laberinto de secretos. Donde las vecinas chismorrean desde los balcones floridos y los hombres en las tabernas miden tu hombría con vasos de manzanilla. Después de la muerte de mi madre, Alejandro se convirtió en el viudo honorable. El que cargaba con 2 hombres rotos sin quejarse. Pero yo sabía que era una máscara. En la fábrica, mis compañeros bromeaban, ¿tu padrastro sigue soltero? Con esas manos. Podría tener a media Sevilla. Yo reía. Pero por dentro me hervía. ¿Por qué no salía con nadie? ¿Por qué se quedaba atado a una casa que olía a muerte? Una tarde, después de una bronca por el dinero que se nos escapaba como arena del Guadalquivir, le espeté, ¿vas a vivir así para siempre? ¿Como un monje en un convento? Él me miró fijamente, con esos ojos verdes como el vino de Ronda. Y dijo, no todos podemos huir de lo que somos. Javier. Aquella frase se me clavó como una astilla en el dedo, infeccionándose día a día. La presión crecía como la marea en la primavera flamenca. Alejandro empezó a faltar al trabajo, a perder peso hasta que sus pómulos se marcaron como huesos de santo en una procesión de Semana Santa. Yo lo cubría, mintiendo a los vecinos sobre un resfriado. Pero en realidad era el peso de lo no dicho lo que lo devoraba. Una noche, durante la feria de abril, cuando las luces de las casetas iluminaban el real de la feria como un sueño febril, lo vi. Estaba en una de las barras, rodeado de hombres del barrio. Pero sus ojos se clavaron en un tipo alto, con barba recortada y una camisa ajustada que dejaba ver el tatuaje en su cuello. Se miraron como si el mundo se hubiera detenido. Y Alejandro se sonrojó. Un rubor que lo hacía parecer un chaval. Yo, borracho de rebujitos, me acerqué y lo arrastré de vuelta a casa. No me avergüences, le grité en el callejón oscuro. Y él solo bajó la cabeza, murmurando, no es vergüenza. Javier. Es verdad. Los días siguientes fueron un infierno lento. Él se encerraba en el taller, martillando la madera hasta que las astillas volaban como confeti amargo. Yo evitaba sus ojos, comiendo solo en la cocina mientras el reloj de Sergio tic-tacaba en el estante, recordándonos el tiempo perdido. Una vez, lo encontré mirando fotos viejas, Sergio y él en una romería en el Rocío, riendo con mi madre entre ellos. ¿Por qué no te vas?, le pregunté, la voz quebrada. Porque te lo prometí a él, respondió. Y en ese momento odié a mi padre por atarlo, por hacernos prisioneros de un fantasma. La ciudad parecía conspirar contra nosotros, el calor sofocante de Sevilla nos asfixiaba. Y las procesiones de Corpus Christi desfilaban por las calles con sus pasos pesados, como si pisaran nuestros secretos enterrados. Entonces llegó el día que lo cambió todo. Era un martes de junio, con el sol quemando las tejas naranjas de Triana. Alejandro entró en la cocina, pálido como la cera de una vela de vela, y dejó caer el reloj sobre la mesa. Lo vendo, dijo, sin preámbulos. Necesito el dinero para irme a Cádiz. Empezar de cero. Yo me quedé helado, el café enfriándose en mi mano. Ese reloj era lo último de Sergio, el que usaba en su boda. El que me dio en su lecho de muerte con un cuídalo. Hijo. Es nuestro tiempo. ¿Por qué ahora?, balbuceé. Pero él ya estaba empaquetándolo en una caja de zapatos raída. Porque ya no puedo fingir. Salgo del armario.
Javier. Soy gay. Siempre lo he sido. Desde que conocí a tu padre. La palabra gay cayó como una losa. Y el mundo se inclinó. Sergio. Mi Sergio. El hombre recto como una espada toledana. ¿Había sabido? Alejandro asintió. Las lágrimas surcando su rostro arrugado. Él lo aceptó. Me salvó. Pero yo no podía, la rabia me cegó. Mientes. Él te odiaba por eso. Grité. Tiré la taza al suelo. Y salí corriendo hacia el río, donde el Guadalquivir lamía las orillas como un amante traicionado. Esa noche, solo en la casa, rebusqué en los cajones como un ladrón en mi propia vida. Encontré la caja del reloj. Ya sellada. Pero algo asomaba, un papelito doblado. Amarillento. Con la letra temblorosa de Sergio. Para cuando llegue el momento. Decía. Lo abrí con dedos torpes. Y las palabras me golpearon como un mazazo, Alejandro. Si lees esto, es porque me he ido. Sé quién eres. Y te amo por eso. No por fingir, sino por ser el hombre que me enseñó a vivir. Cuida de Javier. Y dile que su padre también guardaba secretos, yo te amaba más que a nadie. Sergio. El papel se me escapó, flotando al suelo como una hoja muerta en otoño. Me derrumbé contra la pared. El pecho oprimido por un sollozo que no salía. Solo un vacío sordo. Como el eco de una catedral vacía en Sevilla. Los días después de encontrar la nota fueron un borrón de rabia y negación. Me despertaba a las 3 de la mañana. Con el tic-tac imaginario del reloj resonando en mi cabeza como un reproche. Alejandro se había ido al anticuario esa misma tarde, vendiendo el reloj por 500 euros que metió en un sobre arrugado. ¿Es lo justo?, dijo, evitando mi mirada mientras preparaba su maleta. Yo no le hablé de la nota, la guardé en mi bolsillo como un talismán envenenado, quemándome la piel a través de la tela. Como podía Sergio, mi padre, el que me enseñó a jugar al fútbol en el Prado de San Sebastián y a respetar a las mujeres con un caballero andaluz. ¿Haber amado a un hombre? ¿Y por qué no me lo dijo? La traición se enredaba en mi garganta como humo de barbacoa en una noche de verano. En la fábrica, el polvo de azulejos se me pegaba más que nunca. Un recordatorio de lo frágil que era todo. Mis compañeros notaban mi silencio. Bromeaban, ¿qué te pasa? ¿Javier? ¿Te dejó la novia? Yo forzaba una risa. Pero por dentro imaginaba a Alejandro en Cádiz, besando a ese tipo de la feria. Libre mientras yo cargaba con los escombros. Una tarde, después del turno, me senté en un banco del parque de María Luisa, mirando las fuentes secas bajo el sol implacable. Allí, entre palomas y turistas con mapas, saqué la nota y la releí. Letra por letra. Te amo por eso. ¿Por eso? ¿Por ser gay? La palabra me repelía y atraía a la vez. Como el olor a jazmín en las rejas de Triana que te envuelve sin que lo pidas. Decidí confrontarlo esa noche. Alejandro estaba en la cocina, cortando jamón con manos temblorosas. El cuchillo deslizándose como si cortara su propia carne. ¿Leíste algo? ¿Verdad?, dijo sin volverse. Yo saqué la nota y la tiré sobre la tabla de cortar. Explícame. Él se detuvo. El cuchillo quieto en el aire.
Y por primera vez vi el agotamiento en sus hombros caídos. Como un olivo viejo en la campiña sevillana. Tu padre y yo. No fue solo amistad. Cuando tu madre murió, Sergio me encontró en un bar de la Macarena. Borracho y solo. Me llevó a casa. Me cuidó. Y una noche, bajo las estrellas de la azotea, pasó. No fue pasión de película, fue ternura. Javier. Dos hombres asustados encontrándose en la oscuridad. Sus palabras me golpearon como el calor de un siroco. Imaginé la escena, Sergio. Con su bigote recortado y su risa grave. Besando a Alejandro en esa azotea donde yo jugaba de niño. ¿Y mi madre? Grité. La voz rompiéndose. Ella lo sabía. Aprobaba. Nos dijo, sed felices. Que la vida es corta. ¿Mentira? Quise decir. Pero la nota ardía en mi bolsillo. Alejandro continuó. La voz baja como un fado, después de su muerte. Fingimos por ti. Sergio quería que crecieras normal. Sin cargas. Pero cada día era una mentira más pesada que la anterior. Lágrimas rodaron por su rostro. Salinas como el mar de Huelva. Y por un instante quise abrazarlo. Pero la rabia me paralizó. Vendiste su reloj. Su tiempo con nosotros. Él negó con la cabeza. Lo vendí para liberarme. Pero ahora. No sé si puedo irme. Esa confesión abrió una grieta en mí. Una que dolía como una herida infectada. Pasé la noche en vela. Caminando por las calles de Triana. Donde las farolas proyectaban sombras largas como dedos acusadores. Pasé por el anticuario. Cerrado. Imaginando el reloj en manos de un extraño. Tic-tacando indiferente. ¿Qué significaba ser normal en Sevilla? Donde las saetas del flamenco lloran verdades ocultas y las procesiones esconden pecados bajo túnicas bordadas. Al amanecer. Volví a casa y encontré a Alejandro dormido en el sofá. La maleta a medio cerrar a sus pies. Me senté frente a él. Observándolo, las arrugas alrededor de los ojos. Las manos cruzadas sobre el pecho como en oración. Era mi familia. Rota pero real. Los días se volvieron un tira y afloja. Él pospuso el viaje a Cádiz. Alegando asuntos pendientes. Pero yo sabía que era miedo. Empezamos a hablar. No como padre e hijo. Sino como supervivientes de un naufragio. Me contó historias de Sergio que yo no conocía, cómo se escapaban a la Sierra Morena para cazar. No presas. Sino silencio, como Alejandro le talló una cruz de madera para su tumba. Grabada con amor eterno. Yo escuchaba. El nudo en el pecho aflojándose un poco. Pero la duda persistía. ¿Podía perdonarlo por fingir? ¿Por vender el reloj? Una mañana. Mientras desayunábamos tortas de aceite. Le pregunté, ¿lo amabas de verdad? Él sonrió. ¿Triste? Más que a nada. Y a ti también. Javier. Por eso me quedé. Pero la ciudad no nos dejaba en paz. En el barrio. Los rumores corrían como el viento de levante, el viudo es maricón. Se va con un tío. Las vecinas susurraban desde las lavanderías. Los hombres en la taberna me miraban con lástima. Una noche. Volviendo de la fábrica. Un grupo de chavales me acorraló en el callejón de la pureza.
Tu padrastro es un invertido. ¿Tú también? Los golpes llovieron. Puños y patadas que me dejaron magullado en el suelo. El sabor a sangre en la boca como vino agrio. Alejandro me curó esa noche. Con yodo y trapos. Sus manos gentiles contrastando con mi furia. Vete de aquí. Le dije entre dientes. Antes de que nos maten a los dos. Él negó. Los ojos fieros. No huyo más. Esta es mi casa. Esa determinación suya me desarmó. Empecé a verlo no como traidor, sino como espejo, ambos fingiendo para sobrevivir en una Sevilla que adora la pasión pero castiga lo diferente. Fuimos al anticuario juntos, suplicando que devolviera el reloj. El viejo dueño, con bigote blanco como la nieve de la sierra. Se rió, ya lo vendía un coleccionista de Madrid. 500 pavos. Y ni un euro menos. Salimos derrotados. Pero caminando por la Alameda. Bajo los plátanos que susurraban con la brisa. Alejandro me tomó del hombro. No es el reloj lo que importa, Javier. es el tiempo que nos queda. Por primera vez. No me aparté. El verano en Sevilla es un horno que cuece los secretos hasta que explotan. Ese julio. Con las termas del río hirviendo y las cigarras cantando su requiem en los patios. La grieta entre nosotros se ensanchó de nuevo. Alejandro empezó a salir más. No a bares escondidos, sino abiertamente, caminatas por el Arenal con un amigo de Cádiz. Un tal Miguel, que tenía ojos de gitano y una guitarra que tocaba en las peñas flamencas. Yo los veía desde la ventana, riendo bajo las farolas. Y el celos me mordía como un perro callejero. No era por Miguel, era por Sergio. Por el hueco que él llenaba con su presencia fácil. Sin cargas. Una noche. Durante la velada de Santa Ana. Con las calles de Triana llenas de farolillos y el olor a churros fritos. Los seguí. La fiesta era un torbellino de sevillanas y risas. Pero yo me sentía un intruso en mi propia vida. Los encontré en una caseta improvisada. Bailando al ritmo de un cante hondo que hablaba de amores imposibles. Alejandro. Con una camisa blanca arremangada. Giraba con gracia. Sus manos en la cintura de Miguel. Me acerqué. El corazón latiendo como un tambor de flamenco. Javier. Exclamó él. Sudado y feliz. Miguel me tendió la mano, encantado. Soy el que tu padrastro menciona tanto. Su sonrisa era genuina. Y por un segundo envidié esa libertad. Pero la envidia se torció en ira cuando volvimos a casa. ¿Estás exhibiéndote?, le espeté, cerrando la puerta con fuerza. Él se quitó la camisa, revelando el pecho marcado por años de trabajo duro. Y me miró con cansancio. No es exhibición. Es vivir. Javier. ¿Cuándo vas a intentarlo tú? Sus palabras me hirieron porque eran verdad, yo. Atascado en la fábrica. Saliendo con chicas que no me importaban solo para ser normal. Esa noche. Solo en mi habitación. Saqué la nota de Sergio y la arrugué en el puño. ¿Amor eterno? ¿A qué precio? Los rumores se volvieron asfixiantes. En la fábrica. El capataz me llamó aparte, mira. Javier. Eres buen trabajador. Pero con tu familia. La gente habla. No queremos escándalos.
Lo despidieron una semana después, alegando recortes. Pero yo sabía la verdad. El paro me golpeó como un mazazo, dejándome vagando por las calles con el Guadalquivir como único confidente. Alejandro, enterado, me ofreció dinero del sobre de Cádiz. Tómalo. Es para ti. Lo rechacé, Gritando, no necesito tu caridad de maricón. la palabra salió como veneno. Y vi cómo lo hería. Su rostro palideciendo como la luna en eclipse. Me mudé temporalmente a casa de un primo en Nervión, durmiendo en un colchón viejo mientras la ciudad bullía con las fiestas de la Virgen del Carmen. Desde allí, veía mensajes de Alejandro: vuelve. Hablemos. Pero el orgullo me retenía. Un orgullo andaluz terco como la arcilla del Guadalquivir. Pasé días enteros en la catedral, sentado en los bancos fríos, mirando la Giralda que se erguía impasible. ¿Qué diría Sergio? ¿Me abrazaría o me reprendería por mi intolerancia? La nota, ahora suavizada en mi bolsillo, susurraba respuestas que no quería oír. Una tormenta de verano rompió el impas. El cielo se abrió sobre Sevilla. Lluvia torrencial que convertía las calles en ríos. Me pilló desprevenido en Triana, empapado hasta los huesos. Y busqué refugio en nuestra casa. Alejandro abrió la puerta, con una toalla en la mano y Miguel a su lado, ambos con caras de preocupación. Entra. Tonto, Dijo él, envolviéndome. Nos sentamos en la cocina, con té caliente y silencio pesado. Miguel se excusó pronto, dejándonos solos. Te quiero como a un hijo, murmuró Alejandro. Pero no puedo seguir pagando por pecados ajenos. Le conté del despido, de los golpes en el callejón, de la nota que me carcomía. Él escuchó, asintiendo. Y al final dijo: Sergio te quería libre, no atado a su sombra. Esa conversación fue un bálsamo, pero efímero. Días después, encontré el anuncio en el periódico: el reloj de Sergio, subastado en Madrid por un coleccionista anónimo. El precio había subido a 2.000 euros. Con una foto granulosa que mostraba las iniciales grabadas. Llamé al anticuario, suplicando detalles. Pero solo obtuve: demasiado tarde. Chico. La rabia volvió, dirigida ahora a Alejandro. ¿Ves? Lo perdimos por tu culpa. Él no discutió, en cambio. Me dio el sobre con el dinero restante. Ve por él. ¿Usa esto? El viaje a Madrid fue un purgatorio en tren Renfe, con el paisaje andaluz desfilando como recuerdos borrosos. Llegué a la subasta en un salón polvoriento de la Gran Vía, rodeado de trajes caros y catálogos relucientes. El reloj salió al podio, brillando bajo las luces como un ojo acusador. Pujeé con el dinero de Alejandro, el corazón en la garganta. Pero un hombre mayor, con acento catalán, lo superó. 3.000, dijo. Y el martillo cayó. Salí a la calle, la lluvia madrileña lavando mis lágrimas, sintiéndome más huérfano que nunca. De vuelta en Sevilla, confronté a Alejandro en el patio, bajo el limonero que Sergio plantó. Lo perdí. Todo por tu salida del armario. Él se sentó en el banco de madera que él mismo talló. Y por primera vez,
Vi lágrimas en sus ojos. No. Javier. Lo perdimos porque fingimos demasiado tiempo. Tu padre me enseñó eso, el amor verdadero no se vende. Se vive. Me tendió una mano. Y esta vez la tomé. El contacto áspero pero real. Como la corteza de un olivo. El otoño trajo un respiro falso a Sevilla. Con hojas doradas cayendo en el Parque de los Príncipes y un fresco que aliviaba el peso en el pecho. Me mudé de vuelta a casa. No por reconciliación plena. Sino por necesidad, el alquiler de Nervión era un lujo que no podía permitirme. Alejandro y yo navegábamos un equilibrio precario. Como bailar un tanguito en un suelo resbaladizo. Él seguía viendo a Miguel. Cenas en restaurantes de la Alfalfa donde reían de anécdotas gaditanas. Y yo fingía indiferencia. Enterrado en búsquedas de empleo que no fructificaban. Una mañana. Mientras barría el patio. Encontré una carta arrugada en el buzón, de Madrid. Del coleccionista. Estimado señor. El reloj que adquirí lleva una inscripción interna que me intriga. ¿Sabe de su historia? Atentamente. Don Emilio. Mi pulso se aceleró, Alejandro leyó por encima de mi hombro. Sus ojos iluminándose. Es una oportunidad. Escribí de vuelta. Contando fragmentos de la verdad, el regalo de un padre a su hijo. El símbolo de un amor complicado. Don Emilio respondió pronto, interesado en conocer más. Visítenme. El viaje de ida y vuelta fue un bálsamo inesperado. Madrid. Con su ajetreo impersonal. Nos permitió hablar sin el escrutinio del barrio. En el piso de Don Emilio. Un ático en Chamberí lleno de relojes que tic-tacaban en coro. Nos recibió con té y bizcochos. Era un viudo anciano. Con gafas gruesas y una curiosidad infantil. Sacó el reloj de una vitrina. Sus dedos temblorosos abriéndolo. «¿Miren esto?», dijo. Señalando una inscripción oculta en la tapa interna, a Ale. Por los tiempos robados. ¿Ese? Alejandro jadeó. Tocándolo como si fuera una reliquia sagrada. No lo sabía. Murmuró. Don Emilio sonrió, los relojes guardan más que horas. Los devuelvo. Por 1000 euros. Considérenlo un favor a los fantasmas. Regresamos a Sevilla con el reloj en mi mochila. Pesado como una promesa cumplida. En casa. Bajo la luz mortecina del salón. Alejandro lo abrió. Las lágrimas cayendo sobre el cristal. Tu padre. Me lo dio la noche antes de su accidente. Guárdalo para Javier. Dijo. Pero grabó esto para mí. Yo lo abracé entonces. Por primera vez desde niño. Sintiendo su cuerpo delgado temblar contra el mío. Lo siento. Susurré. Por todo. No era perdón completo. Pero era un comienzo. Como el primer rayo de sol después de una tormenta. Sin embargo, la Vica CH no se disipaba tan fácil. El barrio. Con su memoria de elefante. No olvidaba. Una tarde. En la taberna de la esquina. El dueño me sirvió una caña con una mirada torva. Tu padrastro anda con ese Miguel por todos lados. Mala influencia. Bebí en silencio. Pero la semilla de duda germinó de nuevo. Esa noche. Espié una cena suya, velas en la mesa. Manos entrelazadas. Risas que excluían mi sombra.
Volví a casa ebrio, vomitando no solo alcohol, sino rencor. Estás destruyendo su memoria. Le grité al amanecer. Cuando entró. Él. Con ojeras profundas. Solo dijo, la memoria no se destruye viviendo. Javier. Se honra recordando. La tensión culminó en Navidad. Con las luces de la calle Betis parpadeando como ojos vigilantes. Invitamos a Miguel. Un gesto forzado para normalizar. La cena fue un desastre, yo callado. Pinchando el cochinillo con furia, ellos. Intentando charlas sobre el Betis y las romerías. Después de los polvorones. Exploté. Esto no es familia. Sergio se revolvería en su tumba. Alejandro se levantó. La silla raspando el suelo como uñas en pizarra. ¿Basta? Sergio me quería vivo. No muerto en vida. Y a ti te quiere libre. No encadenado a su fantasma. Miguel se fue discretamente. Dejándonos solos con el eco de mis palabras. Me marché al dormitorio. Cerrando la puerta con llave. Pero el insomnio me trajo la nota de nuevo. Te amo por eso. Por primera vez. Entendí, no por el secreto, sino por la valentía de amarlo. Al día siguiente. Lo encontré en el taller. Tallando una nueva pieza, un marco para la foto de Sergio. Con espacio para 3. Para nosotros. Dijo. Asentí. Y por un momento. El patio pareció menos vacío. Pero la ciudad conspiraba. Un artículo en el Diario de Sevilla. Sobre familias modernas en Triana. Mencionaba casos como el de un viudo que abraza su identidad. Los vecinos lo leyeron. Y las miradas se volvieron cuchillos. Una noche. Pintadas en nuestra puerta, maricones fuera. Alejandro las limpió en silencio. Pero yo vi el quiebre en su postura. Vete con Miguel. Le dije. Aquí no hay lugar. Él negó, este es mi lugar. ¿Y el tuyo? El año nuevo trajo una calma tensa. Como la quietud antes de un toro en la plaza. Encontré trabajo en una imprenta de la Macarena. Componiendo textos para carteles de ferias. Un oficio que me permitía perderme en letras ajenas. Alejandro. Animado por el reloj recuperado. Abrió una exposición pequeña en el taller, muebles tallados con motivos sevillanos. Inspirados en tiempos pasados y futuros. Miguel lo ayudó. Su energía gitana atrayendo a curiosos del barrio. Por primera vez. Vi orgullo en los ojos de Alejandro. No vergüenza. Pero el turning point llegó de golpe. Como un capirotazo en Semana Santa. Era febrero. Con la lluvia convirtiendo Triana en un laberinto resbaladizo. Volví temprano de la imprenta y los encontré en el salón, Alejandro y Miguel. Enredados en el sofá. Besándose con una urgencia que hablaba de años reprimidos. Me quedé paralizado en la puerta. El corazón martilleando como el bombo de una saeta. No era asco, era envidia pura. Un vacío que me hacía cuestionar mi propia piel. Corrí al baño. Vomitando el almuerzo. Y cuando salí. Ellos se habían separado. Caras rojas de culpa. Lo siento. Javier. Murmuró Alejandro. Abotonándose la camisa. Miguel balbuceó excusas y se fue. Nos quedamos solos. El aire cargado como antes de una tormenta.
No fingiré más, dijo él. La voz firme. Miguel me hace feliz. ¿Puedes aceptarlo? Yo quise gritar. Pero las palabras se atascaron. En cambio, saqué el reloj y lo abrí, mostrando la inscripción. Papá lo aceptó. ¿Por qué yo no puedo? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y por primera vez, admití, tengo miedo. Miedo de ser como vosotros. De no encajar. Esa confesión rompió el dique. Hablamos hasta el amanecer. Desentrañando capas de dolor, mi infancia sin madre. La muerte de Sergio como un robo. El peso de ser el hombre de la casa en un barrio que mide la hombría en puños y silencios. Alejandro me contó su juventud en Cádiz. Amores escondidos en calas rocosas. El matrimonio con mi madre como refugio mutuo. Amábamos. Pero no como él y yo. Confesó. Y yo. En un susurro. Admití mis propias dudas, atracciones fugaces por compañeros de la fábrica. Ignoradas como sueños febriles. El impacto me dejó aturdido días. Vagaba por Sevilla como un sonámbulo. Deteniéndome en la Plaza de España para mirar los azulejos que contaban historias de exploradores y traiciones. ¿Era gay? Vi. La etiqueta importaba menos que el pánico de perder lo conocido. Alejandro me dio espacio. Pero dejó libros en la mesa, memorias de sevillanos como Pedro Cerolo. Que lucharon por derechos en sombras parecidas. Los leía a escondidas. El corazón acelerado. Encontrando ecos de mi rabia en sus batallas. Una semana después. El clímax estalló en la taberna. Los chavales del callejón. Borrachos de fiesta. Me acorralaron de nuevo. Tu padrastro y su novio. ¡Qué asco! ¿Tú qué? ¿El maricón junior? Esta vez. No huí. Empujé al líder. Un tipo con cara de rata. Y grité, sí. Lo soy. Y mi padre lo amaba por eso. Los golpes vinieron. Pero peleé. Puños volando como en las peleas de niños en el río. Alejandro apareció. Alertado por un vecino. Y nos separó con su cuerpo. Gritando, dejadlo. Es mi familia. La policía llegó. Multas y miradas. Pero en el camino a casa. Caminando en silencio. Me tomó del brazo. Gracias por defenderlo. Por defendernos. Esa noche. El punto de no retorno. Sentados en el balcón. Con el Guadalquivir susurrando abajo. Le conté todo, mis miedos. Mis atracciones confusas. No sé quién soy. Admití. Él sonrió. Suave. Nadie lo sabe del todo. Pero ser honesto. Eso es lo que Sergio me enseñó. Abracé el reloj contra mi pecho. Sintiendo su tic-tac como el pulso de mi padre. Aprobando. El clímax no fue un estruendo. Sino un quiebre silencioso. Como el crujido de una rama seca en la dehesa. Después de la pelea en la taberna. El barrio se dividió, algunos nos evitaban. Cruzando la calle con murmullos, otros. Sorprendentemente. Se acercaron. ¿La panadera? Doña Carmen. Dejó un plato de pestiños en la puerta con una nota, la familia es familia. Pase lo que pase. Alejandro. Fortalecido.
Invitó a Miguel a quedarse más. Y pronto las cenas se volvieron rutina, 3 platos. Risas compartidas. Historias de Cádiz y Sevilla entrelazadas como los ríos que las separan. Pero la curación exigía precio. Yo. Explorando mi identidad. Salí con un chico de la imprenta. Un diseñador tímido llamado Raúl. Con pecas y una pasión por el grafiti callejero. Nuestras citas eran torpes, paseos por el Metropol para soles. Besos robados en rincones oscuros de la Alameda. Alejandro lo aprobó con un guiño, ve despacio. Hijo. El amor no es una carrera de caballos. Sin embargo, las noches solo me traían dudas. El eco de normal resonando como un juicio. El pago mayor llegó con la salud de Alejandro. En marzo, tosiendo sangre en la cocina. Lo llevé al Hospital Virgen del Rocío. Diagnóstico: cáncer de pulmón. Avanzado. Herencia del tabaco que compartía con Sergio. Ironía sevillana. Bromeó él. Pálido en la cama blanca. Miguel se mudó al instante. Cuidándolo con sopas y lecturas de Lorca, yo. Turnándome. Lidiaba con la culpa, ¿mi rechazo lo había estresado hasta esto? ¿Tonterías? Decía él. Es la vida. Javier. Vive la tuya. Los meses fueron un viacrucis particular. Quimioterapia que lo dejaba calvo y frágil. Como un nazareno en procesión. Yo vendí algunos muebles de su taller para pagar tratamientos. Y Raúl me apoyó. Su mano en la mía durante las esperas eternas. Una noche. En la habitación del hospital. Alejandro me llamó aparte. Si me voy. No llores por mí. Di que viví libre. Le prometí. La garganta apretada. Y le di el reloj, llévalo tú ahora. Él lo abrió. Besando la inscripción. Gracias. Ese. Miguel. Desde la puerta. Asintió. Lágrimas en los ojos. El barrio cambió sutilmente. Las pintadas desaparecieron. Reemplazadas por visitas, el capataz de la fábrica trajo jamón. Disculpándose por el despido. La gente habla. Pero el corazón sabe. ¿En la imprenta? Salí del armario con Raúl. Y los compañeros aplaudieron. Uno confesando su propia historia. Sevilla. Con su fachada de pasión abierta. Revelaba capas de empatía enterrada. Alejandro empeoró en junio. Con el calor volviendo a asfixiar. En casa. Rodeado de muebles tallados y fotos de Sergio. Nos despidió uno a uno. A Miguel, fuiste mi salvación. A mí, sé valiente. Como tu padre. Ama sin miedos. Murió al atardecer. Con la Giralda tiñéndose de oro por la ventana. El reloj en su pecho deteniéndose con el suyo. El funeral fue en la parroquia de la Esperanza de Triana. Con saetas que lloraban su partida. El barrio entero vino. No por cotilleo. Sino por respeto, el carpintero que tallaba verdades en madera. El hombre que amó más allá de etiquetas. El duelo por Alejandro fue diferente al de Sergio, no un abismo negro. Sino un jardín marchito que podía reverdecer. Miguel y yo nos aliamos en la casa. Vendiendo lo necesario para pagar deudas. Guardando lo esencial, el taller. El reloj. Las fotos. Raúl se mudó conmigo.
Su presencia un ancla en la tormenta. Juntos. Organizamos una exposición póstuma en el taller, Tiempos Tallados. Con muebles de Alejandro y mis carteles impresos. Contando su historia sin filtros. La inauguración fue en septiembre. Con el fresco del otoño sevillano suavizando el aire. El barrio acudió en masa, doña Carmen con pestiños. El anticuario con una botella de manzanilla. Miguel habló primero. Voz quebrada, Alejandro no era solo gay, era familia. Yo seguí. Sosteniendo el reloj, vendió esto para ser libre. Pero una nota lo cambió todo. Nos cambió. Revelé la inscripción. Y un murmullo de asombro recorrió la sala. No era escándalo, era catarsis. Como un cante que libera el duende. La vida se reacomodó. No perfecta. Sino real. Raúl y yo navegamos nuestras diferencias, él. Extrovertido y artístico, yo. Terco y reflexivo. Paseábamos por el Guadalquivir. Hablando de futuro, quizás un viaje a Cádiz. O adoptar un perro callejero. Miguel se quedó cerca. Convirtiéndose en el tío que nunca tuve. Compartiendo anécdotas de Alejandro que me hacían reír en las noches solitarias. Un año después. En el aniversario de la muerte de Sergio. Visité su tumba en el cementerio de San Fernando. Dejé el reloj allí. Abierto sobre la lápida. Con una nota mía, papá. Gracias por amar sin límites. Javier. El sol de Sevilla calentaba la piedra. Y por primera vez. Sentí paz, no cierre. Sino continuación. Ahora. En Triana. Con el río fluyendo eterno. Me pregunto, ¿qué es familia? No sangre ni secretos guardados. Sino elecciones valientes en la penumbra. Alejandro pagó con su vida la libertad, Sergio. Con su silencio. La honró. Yo. Vivo en su legado. Amando abiertamente. Tic-tac por tic-tac. ¿Y si el reloj pudiera hablar? Diría, el tiempo no se vende, se regala.